Arguido na inhitu nebe envolve iha kaju agresão física hasoru joven na inrua iha aldea Betotasi, Suku Madohi, Quintané, mais ou menos Tuku San Resingida, acompanha o si Comando Polícia Município Dili, submeteu-na ba processo primeiro interrogatório iha Tribunal Distrital Dili, tamba cumpriona ora situnu resin rua iha sela detenção. Arguido na inhitu acompanha o si advogado privado na inrua, Makanesan Octavio Cardojo, nebe atende nia cliente na inen, ho inicial AS, JGG, JODC, CM, ALDC, MC, no Marito da Silva, atende cliente ho inicial ADJ. Primeiro interrogatório, né, presídio si juíza Maria Solana, Ministério Público representa o si procuradora Lídia Soares. Processo interrogatório remata ia tuku lima ho balung lorokraik, no resultado tribunal se fosai ia sexta lorong ronura sinen fulan ne, ia tuku rua lorokraik. Durante primeiro interrogatório, Ministério Público apresenta factus sira nebe mak acontece ia terreno, hanesan gravação, vídeo no imagen agressão física. Losen ni kataki, factus ba ia promoção nebe mak maiusi Ministério Público, ba ia arguido na inhitu, hanesan parte defesa, ia processo ne, tiri indisis krimi nebe maka promovis ministeri publiku ya prosesi indisis krimi lima nebe maka imputa baru gini sera mebe ite heini resultado resultado ba iha primer interaktor wahi talvez abang media depois de media maka ita fein rona tok in principio ida ne maka primer interrogatory iha segredo barak ne bema kalau vela faten bai ta bocir tanto publik ne segredo justis ne bema ka bandu ter kodik proses penal ida ne maka ne sang ter explicação ne bema ket bocir hare rasik sira halu video rasale sira la ter dalang batu ya faten akonsimento ne bema ket bocir hare rasik ida ne maka ya ter fakto sarin be makia parte ministeri publiko apresenta fakto sarne nebe maka prense krimi sarne be maka nesen hotem. Hafuin primeiro interrogatório, polícia tula filafali arguido sira bai hasela detenção no hetan segurança usi polícia batalhão ordem pública Napoleão Xavier Juvel da Costa, GMN.